Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сарапул ёросын Шадриноысь тыметлэсь чыпетсэ тупатӥзы. Ужъёс кык ар ӵоже мынӥзы. Кыӵе луиз чыпет? Нош Грах ёросысь Вуж Эграын улӥсьёс ӝожтӥсько: нылпи садзы, ФАПсы но клубзы куашкан калэ вуэмын. Ижкарын выль арт-объект кылдӥз. Со студотрядъёслы сӥземын, интыямын техникая кун университетлэн азбараз. Элькунмылэн 100 арезлы сӥзем бадӟым концерт дасяло. Туннэ ужлэн телевизионной люкетэз кутскиз. «Сделано в Удмуртии» онлайн-форум туннэ азьланьтӥськиз. Кыкетӥ нуналыз асьме дорын поттэм вузэз кунгож сьӧры вузаны луонлыкъёслы, экспортлы сӥземын вал. Форум улсын Росконгресс фонд но национальный бренд огазеяськон куинь ласянь соглашение гожтӥзы. Соя «Сделано в России» проектлэн сайтаз Удмуртилэн пӧртэм удысъёсызъя луонлыкъёсыз сярысь ивортонъёсты интыяны луоз. Made in Russia сайт быдэс Россиын производительёсты огазея. Продукциез кунгож сьӧры поттыны луэ. Интегрироваться в работу под естественным, родным зонтичным брендом «Сделано в России». Это нам, это такой естественный и правильный шаг, и с нашими партнёрами, я уверен, что это дополнительные возможности, дополнительный сервис для наших экспортёров. Туэ элькунмы мукет кунъёсысь 90 миллион доллар тыр ваньбурзэ вузаз ини. 10 ар куспын лыдпусэз куинь поллы йылтыны чакламын. Форум туннэ ужзэ йылпумъяз. Онлайн ужрадэ кык но ӝыны сюрс ужбергатӥсьёс пыриськизы, соос пӧлын вить кунъёсысь тодмо бизнесменъёс. Удмуртиысь 39 предприятиос выль сямен ужаны кутскозы. Со понна ужлэсь пайдалыксэ ӝутон вылысь йӧскалык ӵектос ужа. Можгаысь «Красная звезда» заводысь шыръяса ужамзэс федерал экспертъёс эскеризы. Татын 90 арлэсь кема ини пулэсь канаос, арбериос лэсьто. Туэ гужем одӥгаз цехазы воштӥськонъёс ортчытӥзы. Шыръяса ужан амалэз кутыны кутскизы. Озьы материалъёссэс быдӟалаезъя но буёлэзъя висъязы. Табере кулэзэ утчаны дыр трос уг кошкы ни. Уж ӝоггес мыныны ӧдъяз. 50 интые 65 комплект дасяло. Ужлэсь пайдалыксэ ӝутон вылысь йӧскалык ӵектос элькунамы кылем арын пыӵаны кутскиз. 39 предприятиос пӧлысь 15-яз ужъёс мытэмын ини. Смотрели, присутствовали на предприятиях, где производительность выросла 98%, 150% на потоках, образцах, что привело в том числе и к росту заработной платы. Где это такое? 98, 150? 98, 150 — это конструкторское бюро электроизделий 21 века, Сарапульский электрогенераторный завод. Вуоно арын мукет предприятиос но итӥськозы та борды. Сарапул ёросын Шадриноысь тыметлэсь чыпетсэ тупатӥзы. Вужез кышкыт ни вал, тымет ёросын тужгес но бадӟымез но шулдырез луэ. Яратымон инты чорыгасьёслы но шутэтскыны яратӥсьёслы. Озьы ик кулэ тылпу кысӥсьёслы но. Кыӵе со луиз, милям возьматонамы. Таӵе адӟиське Сарапул ёросысь Шадрино гуртысь тымет вылысен. Со али юри лэсьтӥськон ужъёслы лазегатэмын. Татысь чыпетсэ быдэсак выльдӥзы. Тымет ёросын тужгес но бадӟымез но шулдырез но луэ. Яратымон инты чорыгасьёслы но, шутэтскисьёслы но. Озьы ик кулэ тылпу кысӥсьёслы со. Азьвылэз чыпет Совето Союз вакытэ лэсьтэмын вал, чылкак ярантэм луиз. Тулыс кышкытлык вал ни, тудвуэз вормытэк куашкалоз шуыса. Соку тыметлы матысь 100 пала коркаосы ву пырысал, выж но сюрес ву улэ кыльысалзы. Сделана водопропускная труба, укреплено тело плотины, водопропускная шахта, оголовки входные, выходные. То есть работа проведена очень серьёзная. Мы рады, что мы наконец решили эту проблему. Чыпетэз кык ар куспын целевой программая выльдӥзы. Со федераци, элькун но муниципалитетлэсь уксёзэ огазеяса улонэ пыӵа. Огъя 17 миллион манетлэсь трос коньдон кулэ луиз. Та дыре таӵе ик ужъёс Камбарка ёросысь Михайловское черкогуртын мыно. Азьланяз таӵе ик выльдытон ужъёс мынозы Можга, Сюмси, Дэри но Вавож ёросъёсын. Нош вераны ке берпуметӥ аръёсты, куинь ар ӵоже лэсьтэмын ни кык гидротехнический сооружение Вавож но Шаркан ёросъёсын. Нош огъя федерал программа быдэсъяськыны кутскем дырысен, 2013-тӥ арысен, элькунамы тямыс гидроузелъёс тупатъямын. Укмысэтӥзэ Михайловскойысь туэ ар пумозь йылпумъялозы. Со сяна, Удмуртиын экология йӧскалык ӵектосъя ужъёс мыно. Азьланьтӥське Ува но Иж шуръёслэсь ӧрзэс сузян-чылкытатон. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош Грах ёросысь Вуж Эгра гуртын улӥсьёс ӝожтӥсько: нылпи садзы, ФАПсы но клубзы куашкан калэ вуэмын. Трос аръёс ӵоже ини отын витё выльдӥськонъёсты. Тупатскоз-а югдурзы но ӝутӥськоз-а выль мерлыко юртъёс, тодӥз Вероника Ваулина. Ми туж курадӟиськом тулысэн, сӥзьылэн комакъёслэсь. Комакъёс везде ветло, бебры милям со висъёс со быдӟаесь комакъёсын, кулыса, зынмыса кыллиськом сыре. Комакъёс каръясько нылпи садысь сиён пӧран пӧлетазы. Грах ёросысь Вуж Эграысь нылпи сад куашкан калэ вуэмын. 1982-тӥ арын пуктэм юрт берло 10 аръёссэ рос-прос тупатон ужъёсты ӧз ик адӟылы, ӝожтӥсько татын ужасьёс. Вань чыры-пыры ужъёссэс ас кужыменызы быдэсто. Озьы ик юрттӥське гурт возёссы. Та муниципал кылдытэтысь «Родина» эштоссы шаерамы одӥгез адӟем кармонэз луэ. Фермаосамы скалъёсмы умойгес луо, чем нылпиосмы. Тани милям таӵе весь аймыш шыльтыр-шальтыр-а, мар-а усьылэ. Каждый ар косметический ремонт лэсьтӥськом, отӥзэ тупатӥськом, татӥзэ шпаклевать кариськом, буяськом. Тани коверъёс октылӥськом, кытысь мар сюрем дорыськом, нуллылӥськом но, ой, ӵоктаса кыллиськомы. Кезьыт дыр татын. Бо, кезьыт, мар карод на, озьы кыллиськом. Аслам кабинетам вообще 14 градус гинэ мынам. Садик электрокужымен эстӥське ке но, борддоръёс шунытэз ляб возё ни, уката выжзы кезьыт луэ, шуо ужасьёс. Фундаментэз, из инъетэз юртлэн кемалась быремын. Таӵе нылпи садэ гуртысь анай-атайёслэн пиналъёссэс нуллэмзы уг поты. Кылем арын татын 21 нылпи вал ке, туэ 12 гинэ. Тросэз улӥсьёс артысь Бигер улосэ выжо. Нылпи садэз сяна, выльдыны кулэ гуртысь клубез но, эмъюртэз но. Та ФАП 1984-тӥ арын ӝутэмын. Со улон коркалы чакламын вылэм. Татысь фельдшер Нина Гордеева вера, тупатон ужъёс пайда уз вае, кулэ выль ФАП. Соин валче туала улонлы тупась эмтӥрлыкъёс но. Пересьёс ведь ваньмыз Грахе уз мынэ, пиналъёс то машинаосын пуксёзы но кошкозы, а пересь адямиос, соос всё равно кулэ медпункт. Конечно, кулэ ведь, выль куронъёслы соответствовать ведь мед кароз медпункт. Кардиограф, например, кулэ. Трос аръёс ӵоже ини Вуж Эгра гуртын улӥсьёс элькун кивалтӥсьёслы сюлмаськон югдурзэс верало. И сегодня мы пытаемся с ним попасть во всевозможные программы. У главы этот тоже объект на памяти. И он знает, что нам нужен объект такой. Там у нас расположена в Старой Эгре одна из производственных площадок СПК «Родина», одного из передовых хозяйств нашей республики, ну и, конечно же, нашего района. Та нуналъёсы Элькун тӧро шумпоттӥз: Вуж Эграын лулчеберетъя но спортъя огъет пуктэмын луоз. Одӥг липет улын ФАП но нылпи сад, озьы ик клуб интыяськозы. Чакламъя, лэсьтӥськон ужъёс вуоно арын кутскыны кулэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Автомобильёсыз ГИБДД-ын учётэ пусъён понна шаерамы улӥсьёс бадӟым черодъёсын сылоно луо. Югдурез лэчыт каризы кун услугаос порталын кылдэм шуг-секытъёс. Али онлайн ватсатын Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын улӥсьёс рос-прос пусйиськыны уг быгато. Удмуртиысь ГИБДД пусйиськисьёслэсь черодзэс кулэстон понна ужан дырзэ воштӥз. Табере соос шутэтскон но праздник нуналъёсы но ужало. Ёзэтъёс ӵукна 8 часысен ӝыт 8 часозь усьтӥськемын. ГИБДД-ын дэмлало: тазалыкез утён но черодын мултэсэ сылонтэм вылысь пусйиськон ёзэтэ умой луоз нуназе лыктыны, соку калык ичигес луэ. Ижкарысь транспортын маска нуллон режимез тӥясьёсты кыл кутытӥзы. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькунысь управлениезлэн пресс-службаез. Отысь ӧнерчиос кунпуш ужъёсъя министерствоын ужасьёсын ӵош рейдэ потазы. Озьы административной кыл кутон улэ кыскон сярысь вить протокол гожтэмын. Пандемия дыръя эпидемиологи куронъёсты тӥям понна 15 сюрсысен 40 сюрс манетозь штрафъёс чакламын. Тодады вайытӥсько, 28-тӥ коньывуонысен Россиын куронъёс чуртатомемын. Ижкарын выль арт-объект кылдӥз. Со студотрядъёслы сӥземын. Со ӧр шаерамы ог 50 ар талэсь азьло кылдӥз ни, али отын 2000 пала асьме студентъёс лыдъясько. Синпелет ИжГТУ-лэн азбараз интыямын. Татчы люкаськизы студотрядъёсы пыриськем егитъёс. Соос уноез кемалась студентъёс ӧвӧл ни, со ӧрен уг пырисько ни, но со аръёсты шунытэн тодазы ваё. Кин юртъёс ӝутӥз, кин поездын проводник вал. Та арт-объект соослы люкаськылон интылы пӧрмоз, шуо. Арт-площадка лэсьтэмын сцена кадь ик, кытын ортчозы акциос, агитациос, чтобы адямиос лыктӥзы милям студенческий отрядъёсмы доры. Отын гитара, отын пуктэмын мастерок кадь ик, сцена лэсьтэмын, тоже возьматэ то, что ваньмыз зарождалась, ваньмыз кутскиз со строительёс палысь. Арт-объектэз кылдытӥз элькунысьтымы тодмо скульптор Павел Медведев. Карта вылын пусъемын вань интывылъёс, кытын ужазы ИжГТУ-ысь студентъёс. Вераны кулэ, та ӧр шаерамы ог 50 ар талэсь азьло вӧлмыны кутскиз. Егитъёс быдэс Совето Союзын мынӥсь лэсьтӥськонэ пыриськизы. Мы не так давно выпустили книгу, посвящённую 50-летию студенческим отрядам Удмуртской Республики. И та история, которая здесь, в этом Ижевском государственном техническом университете была и в советское время, и сейчас, она позволяет говорить, что эта история богатая, и уже более 50 лет наши студенческие отряды, в том числе ИжГТУ, прославляют наш регион за пределами республики, да и всей страны. Нош туннэ элькунамы студентъёслэн отрядазы 2000 пала ёзчиос лыдъясько. Котькуд гужем соос вожатойёс, проводникъёс, лэсьтӥськисьёс луыса тыршо. Нош огъя Россиын 74 улосъёс пырисько та ӧре. Нош со 240 сюрс студентъёс. Та ужрадын егитъёс мукет поколениослэсь сӥзёнъёссэс гожтыса дыр капсулае кельтӥзы. Сое 2052-тӥ арын ИжГТУ-лы 100 ар тырмон дыръя усьтозы. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Можгаын «Чильтыр-вальтыр» элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Та модая вожвылъяськон пандемиен сэрен ортчиз онлайн амалэн. Отчы Ижкарысь но Можга ёросысь 10-лэсь трос модальёс пыриськизы. Соос пӧртэм пумо коллекциоссэс возьматӥзы. Жюри ужъёсты дунъяз ньыль номинациосъя. Одӥгзэ вормисез Надежда Николаева, кин милемыз тужгес но паймытӥз, ми лэзиськом Казане возьматыны аслэсьтыз коллекцизэ. Ньылетӥ шуркынмонэ отын луоз ужрад, Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар кылдэмезлы со сӥземын. Отын со возьматоз удмуртъёсты, туала удмуртъёсты, кыӵе дӥсясько туала удмуртъёс. И ми малпаськом, туж данъяськымон тӥни та коллекция, солэн быгатоз возьматыны удмуртъёсты. «Республика — общее дело» — озьы нимаське элькунмылэн даур тырмонэзлы сӥзем бадӟым концерт. Уж ӝыны ар талэсь азьло мытэмын, люкамын теле но фотоматериалъёс. Татчы кыскемын сюрслэсь трос адямиос. Туннэ ужлэн телевизионной люкетэз кутскиз. Сое дасян бордын ужа милям телеканалмы. Концертэз бадӟым залын ортчытыны чакламын вал, но пандемия воштонъёс пыртӥз. Кызьы шуиз ужрадлэн режиссёрез Павел Поздеев, со луоз бадӟым телевозьматон. Отчы пыриськозы трос адямиос, соос луозы сцена вылын, туспуктэмъёсын, видеоын. Соин ик возьматэмын валтӥсь малпанэз ужась адями котырын бергалоз. Главное, житель нашей республики с его чаяниями, заботами и какими-то взглядами в будущее. Элькунмылэн праздникезлы сӥзем бадӟым концертэз телеканалмы возьматоз 4-тӥ шуркынмонэ. Нош али ваньмон дыръяды чектӥськом ӟечкылалмы Удмуртиез тунсыко флешмоб борды итӥськыны. Видеоакциез вотэс пыр радъязы Эшъяськон юртысь ӧнерчиос. Мар со понна кароно? Со понна пӧртэм калыкъёс возьмато асьсэлэсь дӥсьсэс, сям-йылолъёссэс, может быть, пӧраськемъёссэс тунсыко сыӵе видеороликъёсын, шуом, соосты луэ кылдытыны TikTok приложениын, кудӥз али туж вӧлмемын, но клипы ВК, ВКонтакте приложениын. Ӟечкылалом Удмуртиез ӵошен. Элькунмылэн 100 ар тырмонэзлы сӥземын. Пыриськыны быгато вань мылкыд карисьёс. Со понна шаерамы улӥсь калыкъёслы сӥзем вакчи видеоез вотэс бамады интыяно. Вӧзаз таӵе хештегъёсты ватсано: «Мы вместе, Удмуртия», «Дом столетия Удмуртии». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.